Sebane, are kasih sebane, koyakun sebane, are tirania sebane, are airport sebane. अरे कोयला शहर से बने, अरे गंदा सोरा से बने, अरे बिलुटिया से बने, अरे मोनू बाजार से बने, अरे शांति बाजार से बने, अरे धर्मनगर से बने, अरे तेलमुरा से बने, अरे साबरू बाजार से बने, अरे मातारबाड़ी से बने, अरे गंदा सोरा से बने, अमरपुर से बने, अरे उदयपुर से बने, अरे मोहरानी से बने। Jotono Kaksama Hambai Ini Jotono Chungsiwo 5 Foundation Day of YTF Youth Tripura Federation Itini Achaimani Sal Omo Baikino Tini Chung Waiba Mane Pasbar Kaka Haini Bagai Protomo Chung Kuluma Maya Faro Tini Moharajano Tumani Inke Boni Yak by Tini Chung Tish Hazak Tish Nazak Haini Bagai Tini tabok jarate bini bisingtoi te youth tini president sar bonobo hambai maro tini ne o foundation dewo ngkangke tini chung omo tangai ma khaika tini tangai tini chung o foundation de no palaika te YTF tumani khaika bo ani je hisabo tini YTF no bobisor ni bagai te tiprasa ni bagai tiprasa dokha ni bagai thina ni bagai tini chung samung tanglainai tini dokha ni kaisa chung bera Dofani kaisa chung sengkara dofani kaisa chini o hano protection ni bagai YTF kaisa no chung nango o YTF bising toino tini chung sara Tripura hayakaba chini TTADC jotono chung dofani bagai rokha khainai tini chung tabok jorate khai butongo tei long term tei buskang bu tei khaiwi chung thangnai khaini bagai luku takuk tei bukuk tei o hani luku rongno sanani muchung maningke jotono o chini YTF
tabuk jorati ti prasan to phani bagai ungai kaisa chini wario haya ke ba soinik hisabe bubagrani bising teibo joto o YTF YTF ni bising toi jara je bisukja haya ke ba 30,000 ya administration tabu buchung joto no saimanu je juno baige khaijak tong sungjak tong omoni bagai protishud haya ke ba omoni bagai je samung kerak ya prirongui tangnai holinai tini o foundation de ni bising tei no sumai tangwinai joto YTF warrior joy khai phainai bus kang position ni baige cheng khlainai abono chukai sam message bonani muchungo jini je man khai man yasa ti prasane han khai me yasa o foundation de palai thangnai mabai mani ya gugu palai thangnai tei chung o joto no oro YTF ani vice president chile taku bimol tei yang da ani bogu taku no binod da binod tei bo tongo oro chine secretary Noren Jomatia tei bo kabangma oro tongbayu chine dipu soro je YTF active warrior chine chongkhangke o jaga ke love story bazar party office bus kangwa mohar 21 nong moharani chela gangni cho YTF rok ungui nai chung bobishot ni bagi tini ni simik ko somsawoi to phani bagi samung tangnai huni nai chung sumai tangkha naisi